Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم غادي نشوفوا l'orthographe, la marque du pluriel. La marque du pluriel هي علامة الجمع. J'observe et je découvre. J'écris chaque groupe de mots sous le dessin qui lui correspond. عندنا هنا des groupes de mots. D'accord? كل groupe de mots غنكتبوه sous l'image ou bien sous le dessin المناسب له. D'accord? عندنا un chapeau. فين هو un chapeau؟ un chapeau يعني قبعة. un chapeau هذا هو un seul chapeau. d'accord؟ كتبوها هنايا un chapeau. une chemise. une يعني وحدة. une chemise هي هادي. قميص une chemise. des chapeaux. des كنشوفو حتى لو ديتيرمينون شتي تبدل رجع في لو بلوريال. des chapeaux يعني قبعات. هاهما 4 chapeaux. des chapeaux. des chemises. des chemises هنا غنديروها des chemises. des chemises, une chemise, un chapeau, des chapeaux. Je manipule et je réfléchis. Je lis les 4 groupes de mots puis je relève. Les noms نستخرجوا غير الأسماء ونكتبوهم هنايا. Par exemple هنايا فين هو le nom؟ هو chemise. هذا c'est un déterminant يعني محدد. هو كيحدد لنا لو مو واش singulier pluriel féminin ولا singulier ولا masculin. Donc chemise غنكتبو غير لو نون chemise. chemise. chapeau. et chapeau. d'accord؟ دابا غنكتبو لي ديتيرمينون محددات. هنا عندنا دي. هنا une un et des. Je repère les noms écrits au pluriel. فين هما les noms écrits au pluriel الأسماء اللي مكتوبة في الجمع. عندنا chemise. باش عرفناها chemise في الجمع عندها اس ديال pluriel chemise. et chapeau هادو ما عندهمش اس يعني ما عندهمش لا مارك دو بلوريال. غنكتبو جوست لي في بلوريال يعني chapeau. je les compare غادي نقارنهم يعني نقارنهم مع هادو مع السنجولير وغنشوفو كيس كنا اجوتي ا chemise. هنا chemise وهنا chemise. شنو زدنا هنا الشوميز؟ قلنا اجوتي ان اس. داكوغ زدنا لها اس ديال بلوريال. on a ajouté غنكتبوها هنايا on a ajouté un S. d'accord? on a ajouté un S. c'est la marque du pluriel. هذه هي العلامة ديال الجمع. et qu'est-ce qu'on a ajouté à chapeau؟ وشنو زدنا chapeau؟ شنو كنشوفو هنا on a ajouté un X. زدنا له X ديال الجمع. on a ajouté un X du pluriel. Je cherche d'autres mots qui se terminent par un U comme chapeau. دابا حنا غنجيبو des noms qui se terminent par U اللي كيساليو ب U. par exemple غادي نديرو un bijou. par exemple un bijou. d'accord? un bijou. un morceau. قطعة. un morceau. un panneau. D'accord? Il y a plusieurs mots. Un panneau, un oiseau, un gâteau, un cadeau. D'accord? Je les mets au pluriel. غنديروهم في البلوريال في الجمع. un bijou. شنو غترجع في الجمع؟ أول حاجة
غندي نبدلو لو ديتيرمينون حتى هو نديروه في الجمع. شنو غادي تولي؟ دي بيجو، مجوهرات. شنو غنزيدو البيجو؟ لا مارك دو بلوريال غنزيدو لها اكس، ان بيجو. ان مورسو، شنو غادي ترجع في بلوريال؟ دي مورسو. قطع، قطع، دي مورسو، اكس. ان بانو، شنو غادي ترجع؟ دي بانو، او ا يو، وكنزيدو لها اكس du pluriel. d'accord. je dis ce que je constate. وغادي نقول شنو كنلاحظ هنا. هاد لي مو هادو شنو تزاد عليهم؟ تزادت عليهم واحد الاكس او بلوريال. داكوغ، يعني هاد لي مو او سينغولير من حولناهم او بلوريال ils prennent un x. داكوغ، خداو واحد الاكس ديال البلوريال. je constate que les mots prennent un x au pluriel. خداو واحد الاكس في الجمع. نشوفو je retiens. En général, on ajoute un S au nom singulier pour le mettre au pluriel. D'accord. كنزيدو يعني عامة ولا بصفة عامة كنزيدو S على الاسم اللي كيكون في المفرد باش كنردوه في الجمع كنزيدو له واحد الاس. بحال مثلا une fleur, des fleurs. S. La classe, des classes ou bien les classes. Les noms qui se terminent par O اللي كتلقى عندهم في لافان عندهم او ا يو، ا يو ولا او prennent un x au pluriel. ما كديرولهمش اس، كياخدو اكس بحال هاد لي زيكزامبل هادو اللي شفنا. un cadeau, des cadeaux, x. le jeu, des jeux. d'accord. bien les jeux لحقاش ان في البلوريال كترجع دي و لو كترجع لي. je m'entraîne, je classe les mots dans le tableau. un manteau, عندنا singulier ou pluriel. un manteau, la veste, les rideaux, l'école, les acteurs, les tuyaux, des tuyaux. donc فينا هو un manteau. est-ce qu'il est au singulier ou bien au pluriel هاد le mot هذا؟ un manteau il est au singulier في المفرد. ما كنشوفوش la marque du pluriel، ما كنشوفو لا x لا s. un manteau وكنشوفو le déterminant au singulier. La veste aussi, la veste. La veste, c'est un mot au singulier. La veste. Les rideaux. Chi, le déterminant au pluriel, ou عنده x. Les rideaux. Les rideaux. L'école. L'école. Au singulier. Les acteurs. Les acteurs. عندنا s وعندنا les. Les acteurs. Des tuyaux. Des tuyaux. Il est au pluriel. A U X. شي كتلاحظوا كاع هادو اللي عندهم X في التالي شنو عندهم هنا U. هادي عندها U. داكوغ. والاخرين اللي عندهم اللي ما عندهمش U كياخدوا S. بحال les acteurs. داكوغ. ندوزو لو دوزيام اكزرسيس. j'écris au pluriel. غنكتبو في الجمع. un vélo. شنو غنديرو لها؟ اول حاجه لو ديتيرمينون يرجع دي و فيلو ما عندهاش او في الاخر اذا غنديروا لها اس. دي فيلو. ان oiseau, des oiseaux. E A U X. le drapeau هو العلم الوطني. لو درابو يعني الرايه. شنو غترجع؟ لي درابو. العلم. E A U X. une voiture. des voitures. كنبدلو لو ديتيرمينون هو الاول و لو مو كنزيدو له اس. des voitures. une histoire. شنو غادي نديرو لها؟ des histoires. قصص. des histoires. S à la fin. le cheveu. شنو غادي ترجع؟ les cheveux. les cheveux. E U X. je m'évalue.
j'écris le nom qui correspond au dessin. شنو كنشوفوا في le dessin في le premier dessin هادو ce sont des fleurs ورود غادي نديرو les fleurs ou bien des fleurs هادو des chiens S هادو des cadeaux EAU كيتسالو ب OAU اش غنزيدو لهم X des cadeaux هادو des gâteaux EAU X des gâteaux des fleurs des chiens des cadeaux et des gâteaux d'accord اللي كيتسالاو ب U كنزيدو لهم X اللي ما عندهمش U à la fin كنزيدو لهم on ajoute un S j'écris au pluriel la fête les fêtes ES un bateau des bateaux X un feu des feux X l'artiste الفنان شنو غنديرو les artistes S les fêtes des bateaux des feux et les artistes d'accord mes chers élèves هكا نكونوا سالينا la séance ديالنا d'aujourd'hui à la prochaine inchallah